Canal, bueno, estaba en mi canal primero, en mi canal gamer. Sí, por fin, después de tanto tiempo, ya tengo mi canal gamer. Hoy día vamos a jugar este juego. No sé, creo que es extraño. Bueno, es que hay que atacar todos los enemigos. Bueno, sigamos. ¡Sigan atacando! ¡Sigan atacando! ¡Son tontos! No puedo. Bueno, de nuevo. Porque esos... Bueno, chicos, de nuevo. Ahora estoy con un nuevo elefante. Pero mejor que estar así. Así. Pero hay que atacar a estos güeyes. ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Que se acerca! ¡Que están robando! Men, odio este juego. Amigos, no tengo más, así que voy al simulador. No quiero atacar a nadie. No ser amable. Quiero ser amable. ¡Ay! ¿Qué te hice? ¿Qué te hice? Vamos. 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 Vamos, vamos. Ay, tengo miedito. ¿Qué te quieres? Contigo. A ver. A ver. A ver, amigo. Alguien está lajeando el juego. Bueno, chicos, hay que ir a otro lugar. Oh, un regalito. Por favor, sáquenme de hacker. ¿Está el rey de la selva por aquí? Pueden dejar de lajear el juego. Llegó el momento de volver a cambiar, de volver a la chamba. Llegó el momento de volver a cambiar. ¡Ay, no! ¿Qué te dije? Estaba cantando. Porque estaba cantando y me matan por nada. Cuánto odio a esas personas. Bueno, hasta aquí llegamos de
El juego fue muy aburrido. Yo ya no quiero jugar nunca más a esto. Bueno, nos vemos